hasta la habitación donde ya se está preparando todo para hacer la siguiente toma en esto que le llamamos la fogata norteña. A ver, ¿qué indicación, cómo va a estar aquí la toma? La escena. Bueno, yo soy el marido, ¿verdad? Es para la canción esa de Anda borracho el pelado porque su mujer no lo ama. Se la encontró con el Sancho gozando en su propia cama. Anda borracho el pelado tomando pura caguama. Ese es el primer verso. El primer verso, sí. Y el Sancho... O sea, ¿sé yo? Muy bien, puestísimo. No, con este güerito cualquiera quiere ser Sancho. No te vayas, no te metas al maíz de Eugenio, porque... Así que lo vamos a dejar ya para que preparen todos mis amigos. Siga viendo aquí en la energía grupera la fogata desde... La casa de Luis Elizalde aquí en el Rincón de la Sierra, Guadalupe, Nuevo León. La fogata está caliente. Muy caliente. Un saludo también para la gente que nos ve en Los Ángeles. Bueno, pues un saludo muy cordial a toda la racita que está allá, a todos nuestros hermanos mexicanos que están por allá trabajando. No se les olvide, trabajen duro para que envíen muchas divisas para México, que las necesitamos mucho acá en la raza. ¡Éntrenle duro! Energía, amigos. Anda borracho el pelao porque su mujer no lo ama. Se la encontró con el Sancho gozando en su propia cama. Anda borracho el pelao tomando pura caguama. Acá, porque su mujer no lo ama. ¿Para qué te escondes, si el que se debe esconder es él? Se la encontró con el Sancho, también le atora el tequila, al brandy y al aguardiente. Llorando de noche y día por ese dolor que siente, no más pensando en su vieja. Que le salió muy caliente. ¿Qué p*** traía esa noche, cabrón? Y al que traigo ahora, ¿qué pero le pones, güey? Ya no tomes tanto, el vino no es medicina. Yo te lo digo porque eres mi amigo. Mira, yo vine aquí a tomar caguamas. No a que me des consejos, güey. Es más, ponle una aquí a la muchacha, una caguama. Pero apúrale. Ya no llores, compañero, le dicen en la cantina. Busca por ahí otra ruca que no sea tan coscolina y no bebas tanto vino. Porque eso no es medicina. Se sale de la cantina cayéndose de borracho. Ay, mira nada más, pobre muchacho, pobre Julián, la borrachera que agarró. Es que ¿sabes por qué? Agarró a la esposa con el Sancho. Ay, es que hay cada vieja coscolina ahorita. Es que le salió un poquititito. Ay, pues sí. Trote de macho. Ya no llores, compañero, le dicen en la cantina. Busca por ahí otra ruca que no sea tan coscolina y no bebas tanto vino.
porque eso no es medicina. Como soltero. Bien, entonces vamos a seguir con esa energía musical. No toda la gente es como Jesús soltero. Ahorita no me des aires. Carlos Junior. Ya me. Y esto se puso bueno, pero con el tren de sacar. Jesús soltero.